reka ndate intwari imena imanzi ingenzi nimwe turata rwose, no mu kinyarwanda bivuga neza rwose ngo guhiga ubutwari muratabarana, nimwe turata ntwari z'u Rwanda. Ndota ndata mwe muturutarata, mwanda u Rwanda mutakikoza n'igitanda, muhugira mu Rwanda ntimwikunda, none u Rwanda dukunda ruratengamaye. Nahoze ndeba numva ngenda nidagadura ndirimba umutekano ari wose muri uru Rwanda, nzengurutse amaso mbona amataje, ibiyaga, imodoka n'imihanda, nsubiza amaso inyuma ndandika ndavuga nti nidutarama tuzibuke no gushima. Rwamagana iwabo w'amagana, ntidushwana ahubwo turazirikana, imyaka amajana n'amagana, intwari zidasigana kugira ngo zidatana, ku rugamba zidasigana ahubwo zirwana. Erega ndarata bahagaritse amahano amahoro agataha, bamwe muri bo bakanahasiga n'amagara, none buri uko umwaka uje turazirikana, tugasubiramo ibikorwa n'ibigwi byabaranze, nimwe dushima ntwari z'u Rwanda. Ndashima ndata imena imanzi ingenzi ntituzabibagirwa, ndashima Fred Gisa Rwigema, abana b'Inyange n'izindi ntwari zitangiye u Rwanda n'abanyarwanda. Aho muri hose muruhukire mu mahoro kuko ikivi mwasize tuzacyusa. Reka nsubike sinsoje, kubavuga no kubarata byo ndabibijeje, sinsezeye tuzasubira.